Ngeri, Erwin. Potongan kangkung. Banyak bisnis, dua dia anak. Bisnis balu. Araq terbalik tuh, batu ke dia, Ipan. Araq terbalik tuh. Laguq entan balik bembeq, wah, balik kaoq. Balik kaoq. Balik bembeq. Hah? Balik bembeq. Iya, wah. Maq gunting ah. Bayangan sakit. Masih bersama Rizal Mulet. Rizal Mul. Ya pun bersih suara suling dengan harus beloan malik. Ini mah saring angin dengan saring angin sasukunan ndeq ne, ndeq besuara bersih aja suara. Harus lah. Iya nih Pak Ucip kan. Acara apa ini, Bang? Dia nyambut. Acara nyambut. Ini ada gas-gasnya di sini lagi ngumpul. Gas 3 kilogram. Itu ada Mbak Nonocet di sana. Mau, nah, Mbak Nonocet di depan. Ada gendang belek yang baru datang. Ya. Kenapa ya? Kita cuma makan aja, kita nggak pernah kerja ya? Ada Mbak Non Ocet lagi galang. Apa ya tersambut? Kecimol apa jagaran deh sekena? Dinar. Dinar sikur. Dinar sikur nyambut ton. Iya, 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 tersambut. Oh, iya tersambut. Mungkin. Dia lagi ya dengar informasi. Sambil moyo dateng aruan leq Pancor, ramai, coy. Sebelum terminal. Mana Dika? Dika lalen anu, lalen mandi. Lalen berape? Beng kita duka dulu atas motor nih, duka nih. Ya, duka. Nih, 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 teh, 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 teh. Daki. Daki. Aduh. Be duku, Ja. Duka, daki. Serang. Lain, daki. Engkah naran kinun sekena. Kesambi elen kan de ngonten lewat Palza kan de naraq job berembe tetaq ngonten tuh arus side jaq. Pancor apa mbe? Paham, paham, mbe deket Pancor wah. Pancor balen markas Azia, balen bos Azia. Balen bos Azia no. Sepil Lupi Putra Azia, biar empuk Lutfi. Oh ya, anu, ya lo main Putra aja, lalu. Oh, main aja temen. Ah, bagian, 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 bagian. Mbe leq nyongkolan ni nyambut. Masa kehilangan sing gendang belek no? Lueqan penyambut njarinin deh. Ao. Spill Epa, Epa Bolot. Epa Bolot. Ayo, mencret. Hah? Udah dimakan, udah ditelan bumi. Mbe lain Epa? Telan, tegakan si bumi. Oh. Wangkah berarti main Epa? Sini si mama. Merariq? Iya, jaga uni. Oh. Anu doang araq no sekeq. Mama Ogi sudah sehat. Ah, gendang beleq endah. Spill Azia nih, leq julu nih Azia nih. No, Nazia no. Gendang beleq do dalem taon, guys, kita leq luar. Bikin Sakit hati. Ya Allah. Rizal Mulet. Rizal Mulet aran. Ya Allah. Ya Allah deh. Adida. Ya Allah deh. Coba sepil non tebilang merariq haki, saq tebiran merariq non jaq ndeq care, ndi. Haki tebiran merariq, ndeq nape non. No, ni non, no, ni badan kanggoq no. Nah. Cantik-cantik ni badan kanggoq, temilik laloq. Mbe lokasi Pancor. Sepil, sepil Mas Basis nyeken ngopi. Wah, inggas. Lasing non ya odaq, lasing ah, nonon aja. Tetep nodaq ni ya, no. Aneh gitaq sepil asli nenun tie, ye paran de enges tie pade. Ya. Eh, lo kolot. Eh, aduh, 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 aduh. Ah. Ya, Azia nabuh. Azia mau nabuh dulu. Dinar Sikur. Tumben lap YouTube kelaeq noh sebulan setengah. Nah terus. Nah terus. Pelanggaran Facebook. PKM. Ndeq mauq dolar, dakaq mengupload ndeq mauq dolar. Profil, profil. Susah. Nanti 3 bulan. Sabar. Ndeqman, ati kepeng sugul jelo. Kelelah-lelahan wah. Sawiq no, lueq no, leq haki no, laguq borong merariq arane, langsung kehapus. Borong. Laguq dengan ndeq tetu ite no, lengeq jari ne, ndeq tetu, anen tetu ape. Barang ndeq tetu kan ite lah jari, ajak doang, anu ni unin kan susah ite lengeq ye. Hapus no araq paling bagus njaq. Pire gaji no anu leq anu no, leq kino no pire gaji no lueq no mauq no? 350. 300 aja. Ai. Oh, cair wah. Bareng nak cair. Nah, wah muni. Kemben. Kemben. Kemben padem setengah. Iya, padem setengah kecah haki jarin. Yo, ane pokon sara. Iya, wah. Gue masih kelolang ke jam 2. Masih kelolang ke jam 2. Dicoba. Oke, baik, tentunya buat segenap rekan-rekan dari Azia Musik yang bertugas di depan sana, silakan untuk diambil posisinya masing-masing. Juga buat rekan-rekan yang bertugas di belakang sini, untuk para musisi, silakan untuk dicek-cek alatnya dulu. Sabar. Ndeqn bau sih engkah. Aku doang. Ya, aku ndeq wah anu, nah, aku ndeq wah menang, ndeq wah kadun soalne. Ndeq wah uploadan ni pelanggaran. Anu jelo. Adaptor leq tie taon. Jeli kaleng ndeq kotoq. Cek, satu. Memang. Cek, satu. Cek, cek, satu. Cek. Laguq ndeq anu, ndeq ngisi lift deh. Kita nih, kita 108 nih. Ini goplon. Res, trompet, gamelan apa nih, tar, nih. DJ lift deh. Pokoknya ini dah, kayak duduk deh. Ini narak anda. Oke, baik, tentunya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang dan salam berjumpa. Tentunya bersama dengan kami, Azia Musi, dan juga sebelumnya kami ucapkan banyak-banyak terima kasih buat Bukar. Terima kasih atas undangan Anda yang tentunya sudah memberikan Azia Musik kesempatan sebagai lembaga pengisi acara hajatan Anda. Baik, di sesi yang keperdana, tentunya kita haturkan dulu di tembang-tembang lawasan Sasak bersama dengan Azia Musik, juga bersama dengan Mbak Indri Ardika. Satu persembahan sebagai sesi yang keperdana atau single yang keperdana ada Tebilin Lalo untuk Anda. Silakan. Ya, Dika, dia kecenan dia. Cek, cek sound. Bule, emet, bule. Ya, kembeq ban Nazia, no? Ya, kembeq ban Nazia? Ban, ya, kembeq.